He tiah Chinmi umnak vialte pastor in, mipi in dihlak kan khawmh hna i zeitindah hmunkhat ah rian kan ṭuan la tiah he tiah kan sawm hna, bia kan chim, tlang kan au i tuchun tiang kan cawlcanghnak vialte kan zoh ah Pathian nih lam a kan hruai ko ti kha hmuh khawh i theih khawh a si. Mipi thazaang a pemi, chawva a pemi, caan a pemi nan dihlak cung kan i lawm. Ralkap kan miphun caah dothlennak caah nunnak pemi le vialte hika hmun in kan ngaihchia i upat hmaizahnak kan pek hna ti zong kha van chim ṭhan kan duhmi si. Chinlung Media hi kan chim voi hra bantukin dothlennak ahcun Chinlung Media hi za ah za dothlennak a kalmi si. A dang vialte hi an kal lo ka ti lo. Sihmanhsehlaw a dang Kawl holh kan hlan si ahcun ṭasin in an kal i khoika ai va peh khi fiang tuk khin kan hngal lo. Anmah phu cio cu an kal ko lai. Sihmanhsehlaw hika Chinlung Media cu za ah za dothlennak direct a kal timi kha voi tampi kan chim cang. Hi tlang aunak ah heh tiah group kip ah kan share tikah admin nih accept na rak kan pek piak i nan group in khi mipi nih tampi thawng an theih tikah group admin vialte nan dihlak cung kan i lawm ti kha van chim ṭhan ka duhmi si. Kan dothlennak hi kum 5, kum 6 chung kan lut cang i cu chungah cun Laimi kan thinlung a hmet tuai ning le a hmet tuk ning le kan ruahnak a bit ning hi a lang chin lengmang. Kan thluak, kan ruahnak vialte zeitluk kan ruahnak a bit timi hi a lang ngaingai. Cucaah cun zohchia ngai kan um ti hi ka ruat. Mi pakhat nih keimah popular caah keimah langsarnak ti phun in kan kal tikah hin, aw, Laimi kan ruahnak a bi tuk. Pakhat le pakhat kan a soisel, pakhat le pakhat kan a dohdal, pakhat le pakhat kan umtuning vialte kan zoh tikah Pathian a kan zoh ko lai ti ka ruat. Hi minung hna hi freedom, luatnak, zalennak ka pe hna ning law, zeitindah an um la timi Pathian nih a kan zoh ko lai tiah zumhnak ka ruat ngaingai tu kha hrawng cu. Kha nan ram hi freedom bak a si cang, luatnak zeizong vialte nanmah khuakhan lairelnak kan pek hna ti bak ah hin van si selaw. Nang le kei ti kan a cuh lai i atu nak hi kan zual deuh men hnga ti ka ruat. Cucaah cun pasal ai timi vialte, nusal ai timi vialte kan khuaruahnak hi bang cang hna usih tiah kan sawm hna. Hi nih hin teinak lam ah kan phanhpi lai maw? Nan ruat bal dek maw? Mah hi ti sawhsawh in maw nikhua kan liam lai timi na ruat bal dek maw? Ruah caan ah cu cang hi aw. Kum 6 chung kan kal cang hi. Cucan kan khuaruahnak kan thlen lo si ahcun Pathian duhmi zong si lai lo timi hi ka ruat taktak. Keimah pumpak hrimhrim zong thlen ve ka hau. Cucaah cun fak deuh in khua ruat hna usih tiah hin zaangfah kan ngawl hna. Kan pupa phungthluk a va si cu ka thei lo. Mi kut cung rul tlaih ti bantuk Laimi kan um dih hi aw. Kan ngamh lomi amah nih va ngamh ko seh, amah kan fapa si lo caah cun mi fapa nih va tuah ko seh, a tuahmi nih va tuah ko hna seh ti bantuk kan thinlung um hi aw. Lai bia holh a fak ahcun na zer timi hi a fak taktakmi si. Pasal le pasal cio na zer, na zer ti bantuk cu a fak taktakmi khi si. Cucaah cun Laimi kan khuaruahnak kan zer dih hlah maw ti ka ruat ngai cu ngai cu. Cucaah cun caan a za cang. Ruah caan a cu cang, chim caan a cu cang. Mah hi ti sawhsawh hin Pathian nih teinak kan pe taktak lai maw ti ah hin ruah lo awk kan ṭha lo. Cucaah cun a za cang hi. Tu kan hrawng le bang cu Laimi hi Facebook tawk maw kan thiam lo thei hlah. Zalennak um hi maw kan thiam lo thei hlah. Khuaruahhar ngaingai in khua kan sa. Mirang hi a can tawk an thiam. A cin tawk an thiam. Laimi hi a cin tawk zong kan thiam rua lo tu hi. America hi vawleicung ram ah a lian bik a si i ram ṭha bik ai sermi a si. American ram hi fiang te nan theih cio ko mi cu minak le mirang hmanh kha bat an rak a cici kho lo. Thah le nawnnak dohkalnak vialte a rak chuak i cuticun khua a rak sami ram si. Million, million, billion in chawva le nunnak le thazaang a dih tikah atu cu cawhnuk le khuaitizu in a luannak freedom, luatnak ah kan um si. Mi ram ci ah nang le kei kan hong tlan na le hi. Va hren i thlahmi bantuk kan zuang le hi. Kan umnak zong kan thei ti lo hi, kan um ning zong. Kan cawlcangh ning hrim zong a hmaan ti lo. Cucaah cun kan ram khi luatnak hmu ve seh ti kan duh. Cucaah cun a Khrihfabu a si lo, a community a si lo, a khua a si lo, kan dihlak an Chin ai timi paoh cu kan ṭan hau ko. Mi cheu nih cu phaisa hman ding si lo nan ti, cu tangka hman ding si lo ti, a zei bantuk tangka mi hman kan hman la, tangka ai khat dih. American zong biaknak nih he tiah i bawmh i mah ta khan cawlcangh a si ko. Kha bantuk hrimhrim a chim timi kha nan hmur a cip in cip cang uh. Ti a hika hmun in sawm kan duh hna. Toidornak thinlung kan ken hau. Chimnak in cun nan thiam dih. Ṭuannak in cun kan thiam lo o man. Cucaah ta chim lo a ṭuantu in ṭuan hna usih. A chim tukmi pa kha zeihmanh a si bal lo. A chim lo tu pa nih dai tein a ṭuan tawn. Cucaah ta chim lo tein ṭuan hna usih. Ti kha hika hmun ah hin sawm kan duh ko hna. Tlang na au ah bia na chim ah na aw hrang tuk e, na thinchia tuk e, na kan hro tuk e, nan ti tawn. Kei ka kha a si lem lo. Bia ka chim ah kai biatak deuh deuh tikah khin ka aw hi mathin a chuakmi si. Pakhat hmanh mi kha heh tiah kan nam hna lo. Keimah naih te si ti zong kha chim ka duhmi si. Cucaah cu zeiti si zongah atu lio hi kan dothlennak a linhsat ding si. Tlangpar te kan um. A kenkip in kan zoh tikah hin tu hi teinak lam ah kan kal cuahmah ko ti hi kan zumh i thla kan cam cio mi si. Cucaah cun zeiti si zong lungdong lo tein mipi dihlak hmunkhat ah Pathian bochan in hmai ah kal ko hna usih law ti hin hika hmun in kan sawm hna. Kha Cincin, nangmah caan kan van pek e, nangmah caan. Hello, hello, siseh, kan i lawm taktak si. Ṭha taktak in bia rak kan chimpiaktu USRC chairman na cungah lawmnak tampi kan nei. Sile ka hin tuzing ka hi Pu Ṭhet zong rak kan luh chih ding si e, line a ciang kuang rua lo, line ṭhat ahcun van kan luh chih ko lai. Siseh, a voi hnihnak, a pahnihnak lei kan rak kal ah ka hin Pu De sinah kan rak kal ta lai e. Pu De nih a serem ningin, amah nih a chim duhmi serem tein caan lak in biachim dingin upatnak he Pu De sinah caan kan pek. Tuzan Chinlung Media, tuzan tuzing a rak kan zoh ṭhantu, tha rak kan petu, kan mipi nan zapi te cungah kan i lawm tuk timi kha vun chim kan duh. A hmasa bik ah kan miphun le kan ram ca i nunnak a pekmi kan ralkap vialte upatnak kan pek hna. Nunnak a petu chungkhar sahlawh rualchan vialte nanmah he kan ngaihchiatnak, nan ngaihchiatnak kan in hrawmpi hna i a zungzal i kan philh hna lo timi kha rak kan theihpi u. Cun kan miphun caah a pum cheubang a pemi kan ralkap vialte cung zongah upatnak sang bik kan in pek hna, kan in philh hna lo. Hi nan pumpeknak, nan nun, nan pum cheu nan peknak vialte hi ahohmanh nih kan ngol lai lo, teinak kan hmuh tiang, nan cungah kan i lawm, teinak kan hmuh tiang kan zapi te kan ṭangṭi lai i kan tuahṭi lai timi kha a hmasa bik ah vun chim kan duh. US Chinland Club Chairman Pu Duh Cung, Pu Duh nih tampi a vun chim i a chimmi a ṭha tuk i a chimmi kha bia a si. Atu lio cu aho paoh nih media ah hin chim cio, online ah hin au cio hi si, bia maw si, bia lo timi hi fian loin vaivuanh foite. Khi bantuk phun ah khan vaivuan lo ding, zeidah a principle khi Khrihfa nih kan kal ning a hmaan maw hmaan lo ti i check ṭhannak cu kan Bible si bantukin kan principle zeidah a si timi vun i check ṭhannak cu Chinlung Media hi si. Mah cu Chinlung Media hi chimmi a ṭha maw ṭha lo, ngeih a nuam maw nuam lo, asinain a hmaanmi thil a chimmi media si timi kha, fingril kan ril hnu kan chim timi kha, rak kan theihpiak u timi kha pakhatnak. Pahnihnak ah a chung i thil taktak CNF cawlcanghnak hi thei kan duh si ahcun khi ram chung lei kha cu kan ralbawi pawl an si ah, hi kai kan hawile pawl maka lei rianṭuanmi nih tampi an chim khawh lai. Asinain ramleng a bikin phaisa 100 chungah 80, 90 phaisa kan kawlnak USA ram chung i cawlcanghnak le kan Chin miphun cawl kong theih kan duh si ahcun Pu Duh Cung le keimah le CNF kan GS Pu Thla Hei, Pu Tial Hmung, kanmah pali nih kan chimmi hi bia bik si. A ruang cu kan Chin miphun umnak khua 60, khua 70 hi kan tlawng dih. Tukum chung hmanh ah hin khua 30, khua 40 hrawng Pu Duh Cung le keimah cu kan tlawng cang. Kan tlawng kan ti tikah tlawn sasawi va tlawn i a khua va hmuh khi si lo. An pastor pawl he ṭha te kan ṭhut i zan ah bia kan i ruah, an Khrihfabu kan i pum, Khrihfa upa he bia kan i ruah, mino he bia kan i ruah, nubu he bia kan i ruah. Cu lawng si loin an community leader pawl le businessman vialte he bia kan i ruah i an sining vialte hi, kan sining vialte hi kan thei dih. I kan theih dihmi chungah a zapi tein fiang tuk i kan hmuhmi cu zeidah si ti cun Pathian nih Chin miphun hi a ṭhawng taktakmi miphun ah kan ser timi hi kan hmuh. A ṭhawng taktak kan ti tikah zei lei in dah kan ṭhawn timi kha hlan ah cu kan ṭhawng kan ti ni ti zong kanmah le kanmah kan i fak zongah kan chung taktak ah zeihmanh um lo ah khan cun khi pakpalawng khi kan si. Asinain miphun a ser kho dingin kan ṭhawng cang. A ruang cu America ram ah hin minung 90,000 hrawng kan um, kan Chin miphun. Hi chungah hin CNF le Chinland Club, Chinland Government, Chinland Council lei ah 100 100 i tha kan pemi hi population, Pu Cung Bik Za Thang nih cun cawnnak puan aa hrawmmi ti si. Khakha a fiang bik, phaisa tho tawnmi mu. I mah hin rianṭuantu hi 15,000 hrawng kan um. 15,000 hrawng kan um i, hi 15,000 USA lawng ko kan chim rih cu i, European Union pawl, cun Australia pawl, Australia, Canada, Japan ti bantuk kan chim rih lo. I 15,000 hrawng kan um i, 15,000 hrawng kha Chinland Club atu kan vun in kholh cuahmah hna, kan in kholh cuahmah. Kha 15,000 hin ṭha tein a tlawm bikmi, a niam bikmi Silver Club rianṭuantu pakhat nih kum khat ah 1,200 hi pe kho u selaw, zeizat dah chuak lai ti cun khi million tampi chuak ding khi si. I simple logic in tuah khomi cu million 10 leng fawi tein chuak khomi si. CNF kan budget demand hi million 8 hrawng cu za ko ra kan tuk lo cu mu. I mah ca cun atu i ramleng hi biatak te kan vun tuah chin seh kan ti si. Atu Diamond Club pawl, kan businessman pawl hi nih an vun kan pek chin seh cu kum khat ah million 24 hi a chuah kho ding dirhmun kan si tuk. Mah khat a ritpi si lai lo. Minung pakhat nih kan cell phone pakhat man, kan iPhone pakhat man, 1,200 kum khat kan pek ahcun fawi tein kan tuah khawh. Kha million 24 a ngeimi, ralkap budget a ngeimi miphun kha cu zeitik hmanh ah kan der ti lo. Mah cu kan miphun Pathian nih atu bantuk dirhmun kan pekmi si. Kha dirhmun kan phanh ko buin atu ah zeicahdah kan ṭhawn tluk in kan ṭhawn rih lo ti cun phaisa kan tho lo. A nai ah meeting kan tuah, CNF office ah. Khuaiṭan i cheu tuah u selaw, local committee Chinland Club hi kan ti. Local committee pawl nih khuaiṭan kan i cheu i, mah kan khuaiṭan ning kan ti khawh si ahcun, kan tuah khawh si ahcun, thla khat ah hin half million fawi tein headquarter kan kuat khawh. I mah kha atu zan ka chimmi hi khi USA ram chung i ummi kan mipi ca ka chimmi si, tam deuh. Tahchunhnak ah Indianapolis ah in local committee nih Thlakhat ah 20,000 le 50,000 foi tuk kan kuat khawh. 20,000 le 50,000 cu Silver Club minung member, minung 20,000 kan um cu mu si Indianapolis ah Laimi, Chinmi. I minung 20 i khawl i solo, minung 20 nih 1,200 cu kan khawl ahcun 25,000 cu foi tuk in chuak ko cu. Minung 20 thlakhat ah Indianapolis kan thawh kho lai lo maw? Kan thawh kho tuk lai. Local committee rianṭuantu kan fel ahcun. Dallas 20,000. Denver, Colorado 10,000. Salt Lake City 10,000. DC 15,000 ti bantukin. Foi tukin ar zuami khua kan ti si ahcun Star City, Western Arkansas. Kha bantuk ah khan thlakhat ah 15,000 an pek kho tuk. Zeicah cu Diamond Club member pakhat, Diamond member 20 hrawng umnak si khua khat ah. Diamond member cu thlakhat ah, kum khat ah 12,000 a pemi. Minung pakhat nih an pek si ahcun a tling ko cu. I asinain kha vialte kha kan tlin rih lo atu ah. Mah kan tlin khawhnak ding ahcun kan zapi tein CNF rianṭuantu, mah kan Pu Lu Cung, Pu Tial Hmung, keimah ti bantuk, Pu Thla Hei ti bantuk lawng hi le kan hawile lawng kha kan rin loin pumpak cio kan pastor, Khrihfa bu i upa, nu bu upa, kan zapi tein hi rian hi ṭuan dih u si law. Hiti kan zapi tein kan ṭuan lo ahcun a khawl le a pek hi kan zapi tein kan tho cio lo ahcun kan ral hi kan tei lai lo. Atu a ṭhawng tukmi miphun ah Pathian nih a kan ser kan ti. Kha mi tluk a ṭhawng dingmi, a ṭhawng kho dingmi minung kan si ko bu ah, kan kut ah ṭhawnnak um ko bu i kan hman thiam lo si ahcun santlai lo taktak miphun kan si lai. I Baibal ca chung i Johan, Matthai chungah minung pathum phaisa pek hna, 5,000 pakhat pek, 2,000 pakhat pek, 1,000 pakhat pek. 5,000 a pekmi pa nih 5,000 a chuahter lawngah sal ṭha ti. 1,000 a pekmi pa nih 1,000 a chuahter lo caah sal ṭha lo ti ko. Cu bantuk cu Chin miphun hi Pathian nih atu lio ah a kan pekmi power hi 5,000 kan kenter. Mah 5,000 a kentermi bantuk an si. Hi a kan mi ṭhawng taktak a simi miphun kan sinak hi kan i hman thiam lo ahcun, kan ram sernak ah kan hman thiam lo ahcun sal santlai lo ti Baibal ca chung i khi mawhchiatmi, Pathian nih a ngeimi vialte a chuh ṭhanmi, 1,000 pekmi bantuk kan si lai. Hi mah ca cu kan zapi tein tuzan hi ṭha tein cawl cio u si law, hmunkhat te ah ṭangṭi u si timi kha kan in sawm hna kha a hmasa bik si lo, tutiang cu kan ṭha. Kan mipi vialte Pu Lu Cung he Pu Tial Hmung he khual kan rak ṭawnnak ah nan rak kan dawn ning, kan nan Khrihfabu biakinn cio i caan nan kan pek ning, pastor pawl nih rawl nan kan dangmi, bia nan kan ruahmi nan zapi te cungah kan i lawm, kan i lawm. A ruang cu kan miphun nan dawt caah a si. Kanmah nan kan dawt lawng si loin, kan miphun dawt lawng seh ti nan duh caah a si. Tutiang ah cu kan kalnak kip ah nan rak kan zohkhenh ning le kan nan rak ṭan cio ning kan hmu ti kan i lawm. Asinain khannak khan a tlawmpal te ṭhawng deuh van kan ṭanṭi cio hau timi kha a hmasa bik ah vun chim ka duh. Nihin ni kan tawn cuahmah mi ral lei siseh, politic lei in siseh, kha kan tawn cuahmah mi kong he pehtlai hin mipi he thawngthannak, biaruahnak tiin na kan sawm ve caah tampi kin Chinland Media ṭuanvo ngeitu kan rianṭuanṭi hawi hna nan cungah tampi ka lawm i, nihin ni tiang dothlennak kan tei khawhnak ding ah tiin chaw le va in siseh, ruahnak in siseh, thlacamnak in siseh, ka kip in za a za i phum in a kan ṭanhpitu kan mipi nan cungah tampi ka lawm timi kha sa bik ah vun chim ka duh i, atu ah hika in kan pu, Pu Daniel nih US in khual an tlawnnak kong le mipi he tong biaruahnak an ngeihnak kong, nan rak dawnnak kong, nan thinlung a ṭhawnnak kong thawng a vung chim tikah thazaang thar in ka lak ngaingai. Kan mipi nih nihin ni tiangah a kan ṭanhpi i dothlennak hi 38 chung kan kal kho Hihi ka zoh tikah, asinain kan i timhtuahmi mipi caah dothlennak kan tuah hnawhchan, kan politic in a goal hi kan phan khawh rih lo. Hi kan phan khawh rih lomi zong hi nannih mipi nih na kan ṭanpinak a derthawm ruangah a si lo. Cu kanmah lei dothlennak ah kan derthawm tuk ruang zongah a si lo. Ral nih zeitin a cawlcang? Kannih kan Kawlram i politic sining le hi kan theih khawh tawk in nainganṭaka international in Pyithu Sit te hna an tuahnak zei ruangah an tei khawh i zei ruangah an sung ti bantuk pawl hi kan zoh chih tikah hi pawl vialte hi kannih mipi nih san kan tlai tuk ruang zong si lo, kannih hika hriamtlai bu lei pawl zong nih kan derthawm tuk ruangah si lo. A zei hi dah kan i palh? Kan ralpa hi zeitin a cawlcang? Hei ti bantuk pawl hi zoh chih ahcun kha vialte ka vung tahchun ahcun kan lung a dong ding hrimhrim khi a si lo. Atu ah nan umnak US American selaw Mirang kut in zalonnak caah tiin dothlennak luatlayi an tuah lio ah hin a minung tingkhat an thi, kum saupi can a rau ve, a donghnak cu teinak an hmu ve thiamthiam. Kha bantukin Taluk zong si ko seh, a dang a dang ram pawl hi bantuk Kawlram bantukin a tongmi pawl vialte cu ve thiamthiam kha an si ve i hi vialte hi kan zoh chih. Asinain kan zoh chih anmah bantuk an si lai tinak si lo i kha kha cu zeidah an experience timi hi zoh i kannih hi tah kan ti tikah atu ah kan dothlennak hi kan zoh i kan dothlennak a step tein khan kan chim ahcun a pakhatnak ah dothlennak nganpi Nwe U Tawhlanyi timi a vung thawk i a vung thawk lio ah hin pathama a sin ahcun ralhrang lei nih hlan lio ningkel te he an si hoi ko lai ti phun an i ruah i zeite khi a kan rel lo. Anmah lei kum 5 chung kan vung ṭuan tikah teinak zeimaw zat kan hmuh ko. Kum 5 a vung rau tikah an vun i timtuah hoi le a kan namh hoi. Tikah a cozah pakhat bantuk a simi ralhrang le hriam a tlaimi pawl timi ahcun ka kip ah hi thazang lei siseh, a zei lei siseh, kan i thlau tawnmi si. Cucaah kanmah lei zong hi kan tha ba ve tikah annih nih a kan nam deuh cang hi kan phan hoi. Cu kan phanmi cu kannih nih zeitin ah kan i sersiam lai timi caan hi a um hoi. A dot thum. A dot linak cu transition hi zeitin ah kan tuah lai ti khi cu lampi, cu step pali ahcun kannih hi atu lio ah step pahnihnak le a step pathumnak ah kan um lio cu si. Hi lio hi a biapi taktak, a biapi taktak mi caan ah kan phan. Atu dirhmun ah hin mipi an lung a dong caan a si. Kan thinlung hi a dong taktak maw, a dong taktak lo maw timi hi kan i fian khi a hau ngai. Hi bantuk lio hi cun ralhrang lei in hlan liopi in kan tei hlei lai lo ti bantuk cu ralhrang in a rak ṭan ciami nainganyi party kan ti ahcun Ciangkhangyi le Phomphioyi party hei ti bantuk pawl zong siseh, cheukhat amah a cu miat lawng ruatmi mirum pawl, hei ti bantuk pawl zong siseh. Hi bantuk lio hi kha kan in ti hna lo maw? Kan tei hlei lai lo, an ti caan hi a si. Cucu kanmah nih cun kan mipi, kan miphun, kan ram kan duh caah dohthlenmi kan si i, hi lio hi kan thinlung hi pakhat cio in khan kan i check a hau. Ka chim bantuk i hi lio hi mipi an tha a der caan a si, dothlennak ah kan tha a der caan a si. Ziangahtiah ralhrang nih a kan nam tikah cu vialte kha thazor lei in ralhrang lei hi kan ṭanh lawlaw lai ti bantuk phun, kan tei hlei lai lo ti bantuk phun thinlung zor caan kan phan i, asinain cutin kan phan ruangah kannih kha a dih maw a dih lo, zeitin ah kan i sersiam lai kan ti i, atu hi thazaang thar kan i lak caan cu si. Zeitluk in dah kan i lak khawh timi tu hi atu ah kan i check a hau i, cucaah atu hi ka kip in hi ka lei nih ral domi nih kan do. Cu ka khat lei nih mipi lei nih siseh, a dang a dang in thazaang i ser khawhnak caah tin atu ah i timtuah le rian hi kan ṭuan liopi a si. Cucaah atu caan hi a biapi taktak caan cu a si ka tinak a si. Hi lio hi kan lung hi a dong ko ahcun kan sung dih ko lai. Cucaah atu caan hi cu Kawl nih sakuma ku kala tawhlan ye i, lansung langkhua ah kan um lio a si. Cucaah kan mipi hna, u le nau hna, kan thinlung hi zei dirhmun ah dah kan um timi hi i check a hau. Chim lengmangmi, kannih dothlennak a ṭuanmi chungah siseh, kan hawile kom chungah zong siseh, kan mipi chungah zong siseh, kha bantuk atu ah khoika lei hin dah kan um timi kan thinlung hi pahnih in a kal lio si. Hihi kanmah lawng si lo i, vawleicungpi dothlennak a tuahmi vialte chungah a rak cang tawnmi a si hlei ah, Kawlram chung zong khakha a rak cang tawnmi, a cang lengmangmi a simi, kan hmuhmi, kan tawnmi a si. Hi lio ah hin kan thinlung kha kan ṭhawn a hau kan ti lengmangmi cu zeidah a si? CNF nih 38 chung do kan thlen i, nihin ah kan i timhmi hi zeidah a si? Amah phuaisi ca lawng si lo, kan mipi vialte caah a si, kan ram dihlak caah a si. Atu i a phuaisi pakhat, pengtlang pakhat, myonwesu pakhat caah a tuahmi kan si lo. Hi ah hi kan har khun. Pengtlang pakhat ca le myonwesu pakhat caah ti ahcun a foite. Biaknak pakhat, holh le ka pakhat, yinchiehmu pakhat chungah rianṭuan cu kannih cu khakha kan si lo. Kawl nih miphun a te nge pawl 53 nan um a kan ti ko i, cucu kan i uah ngai le kan ti lai cu. Atu ah khakha nih a kan tlun hnawh, kha rai nih a kan tlun hnawh cu. Amyotha ye timi hi kan thlau deuh i, cucaah atu hi kanmah chungah hin pakhat le pakhat i elnak, amah ruangah a si, amah santlai lo a si, ti bantuk pawl hi bia hi a vak lengmangmi tu caan bak hi si cu. Tu caan hi a biapi tuk caan a si ka timi kha. Hihi nih kan dothlennak hi thazaang a zorter khawh deuh. Hi vialte hi a donghnak ah cu zeidah a chuak lai? Kan tei hlei lai lo i, amah ralhrang tangah va lut lawlaw ko sih timi hi a foite. A tuahmi zong an um. Hlan lio tein ralhrang lei aa kawmmi atu hriamtlai bu pawl zong a um cia kan si. Kha vialte kha CNF nih cun experience a tuih cung kha kan rak ngei. Cucaah thazaang kan ngei maw, kan ngei lo maw, mipi he kan ṭanṭi lai kan ti i nihin tiangah Thein Sein cozah le zong kan i chawnh ko, kan i chawnh lo si lo. Kan zum ti lo, a si kho bak lo kan ti caah a rami kan si. Nihin tiangah mipi si lei ṭan i tuah dothlennak a tuahmi cu kan si ko. Kha bantuk dothlennak kan tuah lio ah atu bantuk i thazang dernak, mah le mah thang i chiatnak ti bantuk a chuak i kan thinlung hi teh, kanmah hi teh, pasal lungput kan ngei maw, nusal lungput kan ngei maw, kan ruatnak maw kan thleng? Cheukhat hi cu CNF, CNA upa le hna an ruatnak, zeitindah, kheh hong update ti lo ti bantuk tampi bia hi kan theimi um ve ko. A si ahcun zeitindah kan i update lai? Mino pawl, ramleng ummi pawl, kan i update kan timi hi kan tei hlei lai lo i anmah sinah ṭan ko usih timi cu maw kan i update nak si hnga ti hi khua ka ruat tikah ka ruat khawh lomi si. Caan caan ah kan i zong chuak. Cucu nihin ah kan sining si. Asinain kannih cu kan tlaihfung, kan ram le kan miphun caah tiin kan i timhmi goal, nainganyi yihmancheh, yungcicheh, yatticheh, fek tein kan dir khi a hau. Cucaah kan thinlung kan thleng le thleng lo timi hi zeidah a si? Kan yatticheh a hnget a hau i, asinain kan cawlcanghnak, mahabyuha, nibyuha, strategy, tactic tu hi kan thleng peng khi a hau, kan ruat peng a hau. Hika lei si lo ahcun goal pakhat, goal tum pakhat kan phan khawhnak caah, goal kan sut khawhnak caah a zei hi dah kan ṭha lo? Bek lei maw an ṭha lo? Blender maw ṭha lo? Taisihmu maw ṭha lo? Ti ahcun kha bantuk ruatnak thleng, byuha thleng ti tu hi cu kan update peng a hau. Cu kan i update khawhnak ahcun ral pawl i an cawlcang ning hi zeidah a si timi kan theih a hau i, kanmah hi tah zeidah kan si? Kan thazang hi zeidah a si? Cucu zeitindah teinak kan hmuh khawhnak caah khua kan khan lai, lai kan rel lai timi tu hi cu a zeizan i hi dothlennak kan tuahmi hi a nikat a nai khawh chung ruat i zoh i hngak khi le ṭuan khi a haumi cu si. Cucaah kan miphun hawi hna zong siseh, kan member kan dihlak in siseh, hi dothlennak ah kan dirhmun hi zeidah a si? Ka fek maw? Ka dirnak hi a hnget ri ko maw? Ka thinlung hi ka vaivuan cang maw? Timi hi mah tein khin i check a hau. Cutin ka ti tikah a vaivuan lo kan ti tikah kan re thei. Kan re cu thei, mipi kan re thei. Kannih lei dothlennak a tuahmi hika le ummi pawl zong mah le mah zong kan i check. Kan i check lo si lo. Kan dothlennak zong hi ṭha tein kan zoh. Kan ti khawh tawk in kan zoh caah hi tin hi kan cawlcang ah a ṭha kan ti i, kannih CNF, CNA nih cun kanmah lawng cu tei a ngah lo. Chin miphun lawng nih tei a ngah lo dothlennak hi. Hawi le kawm hi tampi kan i ser a hau. Cun ramleng naingan taka in pampu hmu. Naingan taka nih kan dothlennak hi zeitin a kan hmuh timi hi ruat peng i ṭuan peng cu a si. Kaa kip ah kan vak, rian hi kan i phawt cio i cuticun kan ṭuan. I hi chungah hin kanmah le kanmah tu caan ah hin pakhat cio, ṭuan cio le i check cio hi kan hau ngai caan a si. Atu ka chim bantukin a zici bik caan, dothlennak a lam kha, a step kha pali in ka ṭhen le a pahnihnak le a pathumnak ah hin kan um. Kan thazang a der i kan mipi an tha a der lio a si i cu caan le zeitin ah kan i sersiam ṭhan lai timi caan, cu caan pahnih, step pahnih kawh bik atu hin kan cawlcang lio, cu dirhmun ah kan um lio si. Hi dirhmun ah hin fek tein kan dir ko ahcun kan dothlennak lamthluan hi ṭha tein a kal lai. Hi ka ah hin kan thinlung a zor i cu ahcun hnu ah kir kan i tim ko ahcun kha vialte kha pakpalawng a si dih lai. Ram le miphun caah nunnak a pekmi kan ralkap hna, pumsa tlamtling ti lomi kan ralkap hna, mual a kan liam takmi kan ralkap le kan mipi hna vialte hmaih zo in nam ahcun kannih kan nam lawlaw a hau. Kan nam lawlaw a hau ti ahcun, ti tikah blind pi in nam ding si lo. Zei strategy dah kan kal lai timi tu hi ṭha tein ruat in kal hi ṭha ko. Cucaah kan mipi vialte hna kan thinlung a dong cang a si, thazaang thar kan i lak a hau. Zeidah a ra lai timi cu kan theih khawh lo nain ralhrang i a cawlcangmi zong hi kan zoh tikah an thazaang hi hechet minung kha a tlaih le tingkhat reng lo aa ser kho. Pyithusit ti bantuk, Necha Sawngtat ti bantuk, cu mipi cheukhat hna kha nan theih bantukin meithal tlainak nawl te hna a pek hna. Cu annih cun vancung ral le hi a ti kho ngai, drone ti bantuk hi a ti kho ngai i ni 100 chung ceilak in a kan nam. Zeimawzat annih kha khuapi pawl zong a ra lak kho ve. Asinain hi vialte hi Jesuh a ṭhing kho lai maw? A ṭhing kho lonak dingah kannih hi kan i sersiam cuahmah lio si, kan i ser ve a hau. Kan dai lai timi si bak lo. Zei tactic in dah kannih kha kan ṭhuat ṭhan cu a hau ko. Naingan zei lei in si tikah ra uh, nan duhmi politic kong cu kan i ceih lai, a kan ti i a si kho lomi hi hal hlah uh, a kan ti chap. Amah nih a si kho lomi timi hi kan thei tuk. Naingan ye aya a sung lonak ding kha amah kha cover a tuah pengmi kha si ko. Asinain kannih nih kha kan duh ve ding cu si lo. Cuticun politic lei si lo. Cu a thazaang hi kan zoh i ral a cawlcang dan hi kan zoh tikah annih cu hlan lio bantuk si lo. Neya pakhat ah khin tampi buk lawlaw i cuticun nam 1000 ah 800 kan thi lai, 200 kan tang lai i cucu kannih kan umnak sakhan pawl kha kan lak lai ti cu aa timmi si. Khakha annih nih kha teinak in a rel rua. 800 a thi cangmi, nunnak a liammi, a sungnak kha a ruat ti lo. Ka tei ti phun a ruat. Tei timi zong hi kan zoh thiam ngai cu a hau. Kannih lei hi tah zeizat ah kan thi, kan hliam, kan sung. Amah hi tah sung sung hmu zeizat a si. A sung tuk ve ko. Asinain annih cu kha a khan khating a tuah. Asinain a lak ciami hmunhma kha caan sau in a ṭhing khawh lai maw? Keimah dinhmun nih cun a ṭhing khawh lai ka zum lo. Zei ruangah kannih zong kan i sersiam ṭhan. Atu zong tu ah Chinram ah ralhrang tampi ra kai ti pawl kha kan theihmi si. Zeidah a ra tuah? A chungah zeidah thil a si? Kan thei dih ve. Cucu a si i a dam lo pawl, caan saupi ummi pawl thlen nawnnak a tuah, minung kha a ra phih, a ra kir. Kha vialte kha ṭha tein an kir maw, kir hlah, a dang ah a kuat ṭhan hna. Cu phun khi a tuah lio kha si i kanmah lei zong kha, kha vialte ral kong kha zohchih i nam ṭhan cu kan hau ko. Asinain kannih kha daithlan ding hrimhrim lo. Hi pawl kan nam khawhnak ding ahcun atu ah thazaang hi kan i ser ṭhan le kan i hrilh ṭhan peng a hau ralkap timi cu thu sawsawh kha a ngah lo. Cucaah atu ah ka kibin cawlcang tak hi kan tuah lengmang mi cu si. Kan mipi vialte kan thinlung kha fresh tein thazaang thar kha i lak ṭhan u si law, teinak kan hmuh hlan tiang kan ṭang ko lai. Hika in cheukhat nih ceasefire hna tuah u law, dul law u law ti bantuk tampi an um ve. Hi vialte zong kanmah lawng si lo in atu chinchin cu tainta vialte hnget deuh in kan dir ṭhannak ah tiin strategy thar hi kan suai cuahmah lio si. Kanmah Chinram level zongah cu bantuk thiamthiam in atu ah timtuahnak hi thazaang thar hi i lak ṭhannak caan a si bantukin kan i lak cuahmah lio kha si i kan i lak tikah hin caan a rau tuk na kan ti tawn le a si ko, a dik ko. Mipi nih a kan zah lo. Kha zong kha kanmah lawng nih kan i theih hau. CNF, CNA zong siseh, Chinland Council kan ṭuanṭi hui hna zong siseh, cu bantuk kha zeitinah kan i sersiam khawh lai, zeitinah kan ṭhawng ṭhan khawh lai timi i ruat peng kan hau i, kan i hau ve bantuk i kan tuah peng ve ko. Cucaah kan mipi le kannih aa ṭhen kho kan si lo. Ti le nga bantuk, nga le ti bantuk kan dir peng kha a hau rih ko e timi kha tlawmpal te mipi sinah biacah le ruah kan duhmi hna cu si. Thantlang kong cu Pu Ṭhet nih chim selaw a ṭha deuh ngai nain, asinain mah ka hin tampi kan vun hmuh caah kan ruahnak, pumpak cio kan ruahnak kha hei chim cio kha nan vun kan hal caah chim ko selaw, Thantlang kir ṭhannak kong kha. A hmasa bik ah zeitindah kan ruah lai ti cu Thantlang mipi vialte, Thantlang peng mi vialte, kanmah lila zong kha Thantlang kan si, Thantlang peng ummi kan si. Cu keimah chinchin cu Thantlang cu ka ngakchia te ka ṭhannak. Cun ka u le pathum zong Thantlang ah inn ngeimi kan chungli vialte umnak si, Thantlang bantukin kan i ruah. 2012 ah Kawl ralkap he agreement kan sign. Mah cu Pu Ṭhet te keimah te hi kan kal i 21 ah ana ting i, Min Aung Hlaing ana a ting mi kar le 2000 kum 10 chungah kan Chin ram chung, kan Chin ram chung lawng hmanh ka ti lo. Burma ram chungah a ṭhangcho bikmi khua cu Thantlang si lai dah ka ti. A ruang cu ke development rate kan zoh tikah a USA le ram ṭha hin kanmah Chin miphun chungah Thantlang myone minung hi, Thantlang minung hi a tam bik ramleng kan phan. Cun business ṭha ṭha a ngeimi, tahchunhnak ah Dallas, Texas hrawng, cun a dang ve an Thantlang hin tampi um si tikah an business ṭha ṭha ngeimi si tikah Thantlang cu a ṭhangcho taktak. I Thantlang pi kha mei nih a vun kangh tikah kan khuaruahhar dih ko. Asinain Thantlang mipi nih kan Chin tuanbia dawh taktak nan ṭial. Ahohmanh, ahohmanh nan vuivai lo. Raltu tei ding kan i zuam lai, nan ti. Pastor pawl nih, upa pawl nih kha ram kan hi bantuk harnak kan ton lio ah pakhat le pakhat a ngei deuh zong kan um lai, a ngei lo deuh zong kan um lai. Pakhat le pakhat hmiahhmiah ṭahṭah in a ṭupu hmiah, ei ti u si, ding ti u si an ti. Teinak ding tu ah phaisa tu an thawh chinchin. Thantlang peng phaisa tho bikmi an si. Thantlang. Kha khat kan Chin tuanbia zeitluk in an vuivai lai timi ah vuivai lo i a ṭhawng chinchin, fek chinchin a dirmi kha Thantlang kan si. Mah nih khan kan Chin tuanbia ṭial, Chin miphun hi zei bantuk minung dah kan si. Kan ṭawhlanzi seidat, fighting spirit, kan fighting spirit khi zei bantuk minung dah kan si. Myochit seidat zeitluk in dah kan ṭhawn, kan ram zeitluk kan dawt, a har tikah zeitluk in dah kan in khawh, kan miphun zeitluk in dah sersiam a herh timi. Kan commitment vialte, kan Chin miphun hi spirit kha ruahnak ṭhawng kan ngeimi, ruahnak ṭha kan ngeimi, kan lung a dong lo ning, kan miphun kan dawt ning, Thantlang mipi nih ahohmanh vuivai mi an um lo. Khuate ah an va phan i khuate ah cun khi Thantlang kir cu an duh tuk ta, kan punu le kan pa an duh ko bu zongah an vuivai lo. Ral kan tei rih lo cu ta an i sum, tei an ril. Khakha atu nai hrawngah a cheukhat keimah nih cun ka thei lo. Kan pa le bia in Thantlang an kir cang lai ti bantuk, biatak tein au, an au, an khuang ti bantuk a si tikah kha bantuk kha lung ah caan si hrimhrim lo. Mah tluk Thantlang nih kum 5, a luan ciami kum 5 chungah tuanbia dawh kan ṭialmi, kan Chin tuanbia dawh kan ṭialmi kha atu bantuk kan vuivainak nih kha a thah dih sual lai, a lohter dih sual lai. Mah ca cun atu ral kan tei hlan chung kan doh ti khawh ti lo. CDF Thantlang zong an um, CDF Hakha zong an um, CNA zong kan um, Chinland Government zong kan um, Chinland Army zong kan um. Kan do cuahmah ko. Kan lung a dong lo cu. Hetchet tiah kan do cuahmah ko. Nunnak zong a lawm cuahmah. Ahohmanh ramleng in Thantlang mipi zong phaisa an tho cuahmah. Cu lak i vuivai kha cu nu le pa bia a si hrimhrim lo. Kan teikha vialte, tuanbia dawh kan rak ṭialmi vialte, kan kut i kan ṭialmi vialte kan ke in kan hrawh ṭhan bantuk si lai. Mah ca cun zeiti si zongah kha cu chim ti hlah u si law. Ruahnak kha cu aho poh chim phung rak si ko nain kan chim lai ah ṭha tein ruat ta u si law timi kha. Pastor kan si lo nain Chin miphun cu Khrihfa kan si. Kan biaknak i example kan pek hi kan lungfiang bik tawn i Israel miphun pawl kha Egypt ram i an chuak cu, an chuak tikah Rili Sen an hmai ah a kham tikah mah tluk Pathian nih an ca lam ṭha a on ko bu hna khan a cheukhat khan an vuivai. Faro sin tu ah kir ṭhan u sih. Faro kha va nawl u sih law Egypt ram ah hmunhma ṭha ṭha kan ngei ko lai an ti cu. Kha bantuk kha kan si lai atu cu. Mah lio kha rak kir ṭhan u sih law zeiti hmanh Israel miphun kha a luatmi miphun an si. I an lung a dong ma ti cun a dong, an rei thei ma ti cun a thei. Asinain an i tim cangmi, Pathian sinah thla an cam cangmi kha kan thi zong kan nun zong tiah an pah. Pathian nih umpi hna. Kannih zong atu tiangah kan raldohnak lianglawng hi zoh hmanh u law, teinak kan hmuh cuahmah ko cu kan mipi atu bantukin mipi donation in revolution a tuah khomi hi vawlei cungah Israel le Chin lawng kan si. I tuanbia dawh taktak kan ṭial cuahmah, ramleng zongah kan ṭial cuahmah, ramchung zong kan ṭial cuahmah. A bik in mah ahcun example ah kan idol ti kan nin ruahmi hna cu Thantlang mipi, Thantlang khuachung khuasami. I nanmah tu nih mah tluk aa dawhmi nan ṭial cangmi kha lungah lungah hrawh ṭhan ding kha i tim, kan timpiak hlah u, vuivai ti hlah u sih, a chim zong chim ti hlah u sih. Atu bantukin Israel mi pawl kha Egypt ram an rak ra i hi Rili Sen an tan lai ah Faro sin an kir ṭhan hna seh, Faro cu a nuam tuk lai ta. Asinain Israel tuanbia kha kum 2000 chung vawlei cung nih kan uar tukmi hna Israel tuanbia Bible ca zong kan rel i Chin miphun nih Israel kan uarmi hna cu kha bantuk i an lung a ruhnak te kha example ṭha an kan pek khawhmi kha si. Kha bantuk a pe kho ding dinhmun kan dir ko nain atu bantuk kan hrawh ṭhan ahcun lungah lungah kan tuanbia kha chia si lai. Camipuai kan phit lio ah kha bata pakhat kan phi, pahnih kan phi, pahnih pathum a tang. Mah ah khan kan Laithlan sual si cun pakhat kan sung ahcun sungh si ko. A dang ah kung thu kan rak hmuh cang zongah. Mah ca cun camipuai chungah cun tei rial hau. Kan rei thei zongah, kan mi ku voi lo zongah. Acun atu bantuk ah hin ral a domi miphun kan si tikah aho paoh phaisa kan thawh tik zongah tei kan rial deuh a hau. Reverend Thawng Kam, a min chim ṭha ko rua ti ka ruah i, pastor vialte hi Chinland Club nan kan luhpi lai ti kan ti hna i an kan luhpi. Reverend Doctor Cung Lian Hup te pawl, cun atu i Reverend Doctor Peter Da Kham te pawl, Doctor Ngun Kham te pawl an lut dih, an lut dih. Reverend Thawng Kam cu 1200 thaw ṭheu lai kan ti, 5000 rak thaw. Zeitin deh ka u, matin si ka ti, ka vun hal tikah, kan ngeih ca thawh si ṭung lo. Tei rial peh hau cu, i hnek peh hau cu ti. 5000 bak kan pek ko, Reverend M Thawng Kam. Kha bantuk kha pastor a ruat thiammi nih cun tei an rial ning mu. Khi an lak kha pastor lak kha cu kan theih. An sining kan theih. Kha bantuk lungput kha kan Bible ca chung i atu i tuanbia dawh a rak ṭialmi hna an lungput cu si ko. I atu kan Chin tuanbia, tuanbia dawh taktak kan ṭial te hnga ding, hmailei kum 100 ah kan Chin miphun nih tuanbia ṭha an rak ṭial te ding, kan Chin miphun kan i uanthlarnak ding cu atu bantuk i Thantlang a kan khanghpiak dih zongah kan zeihmanh poi loin hetchet tiah kan rethei ko bu kan doh ngammi, kan do chichimmi, tei kan rial chichimmi si. Mah te kha keimah ka ruahnak si. Mah kha kan zapi te ruahnak zong si seh ti kha ka duh. CNF CS Chief of Staff, Chief of Staff aa thlen ruangah khi bawibai timi hi a si lo. Khi kanmah a kan domi pawl nih anmah chungah a ningcang lo chuak seh tiah hetchet tiah online an post mi tu khi si. I dictator ram kan ti tikah, ṭawlhanzi a tuahnak zongah dictator deuh a kalmi pawl caah hin kakuaizi usichoi a biapi tuk. Asinain kanmah CNF cu democracy in kalmi kan si. Democracy ram i kalmi cu example ah America kan theih. America hi kakuaizi vunci ho si, kakuaizi usicho ho si. Zapi nih cu an thei lo cu. Zapi nih kan thei lo. A biapi bik si lo. A biapi bikmi cu president si. Cu bantuk cun CNF kan i hruainak zongah kakuaizi usicho cu a biapi ko nain a biapi bikmi cu kan okatha si. I America te hna zongah democracy ram i a kalmi popo, democracy phunglam i a kalmi popo ahcun kakuaizi usicho le kakuaizi vunci cu i thlen peng si. I kanmah CNF political culture zongah CNF Chief of Staff cu an i thleng peng. Pu Mon si, Pu Hrang si, Pu Tan Htun si, Pu Hla Htun si, atu Buhmucho Ngun Hlei Thang, atu Buhmuci Pan Tui ti bantuk in an vun i thlen lengmang tikah thlen a za kum li ahcun ti kha an ruah caah si. Kanmah kan political culture si, zeihmanh amah ca kha a khi amah kakuaizi usicho nakin a biapi chinmi position ah kan pek lai. Cu atu kakuaizi usicho kha a sual ruang zongah si lo, a tlamtling lo ruang zongah si lo, atu a ṭuan cuahmahmi Buhmuci Pan Tui si zongah, Buhmucho Ngun Hlei Thang si zongah, cakeh fighter, an fighting spirit pawl cu a ṭha taktak, mi ral ṭha taktak veve an si. Ral tuk an thiam veve, an lung a ruh taktak, zeihmanh ṭih an ngei lo, fearless taktak khi an si. I an kan hruaimi vialte chung zongah atu kum 4 kum 5 chung ral kan do i ṭha tuk an kan kalpi. Asinain kum 4 si tikah atu a chunglei ah thil kan thei dih lo nain i thlen kha za ko. I an i thlenmi ruangah khan kanmah chungah ramleng lei mipi a theithiammi CNF supporter kan buai lo. Ṭha tein tluang tein phaisa zong kan thawh ko, kan kal ko. Asinain a thei lomi ti ko si lo, kanmah CNF a duh lomi, CNF a ṭaihkhan pawl nih kanmah chungah buai uhsi tiah game theory mu an kan twist mi kha si. Kanmah chungah ṭha te tluang te kal ko timi kha kanmah political culture si, democracy ram i kalmi kan si. CNF cu democracy phunghram in i ṭha tein zapi theih in kan kalmi si, a tluang a ṭha timi khan kan ruahpiak dih uh timi kha vun chim ka duh i, Pu Ṭhen hna nih chap a duhmi si um si le vun chap te si lo, kan phung si ko timi kha kum 4 ṭuan cang cu ṭha tuk e kan kalpi, kan i lawm. Atu a kan hruai cuahmahmi Buhmuci Pan Tui zong thla 7 chung Falam ṭaipuai, kan Chin miphun ṭaipuai lakah ral kan tukmi lakah a ngan bikmi ah Buhmuci Pan Tui nih hetchet te defend kan tuahpiak i a kan khampi khawhmi si cu mu. An pahnih in an za veve timi te kha vun chim ka duh e. Pu Ṭhen hna nih chap a duh mi um si le rak kan chap piak te si law, khate kha a tawinak in vun chim ka duh i, tamayu cia a si timi tu khan ve tein kan ral pawl nih kan twist mi si timi tu kha. Si, si. Hello, hello. Chim ding cu a um lem lo nain, vei ah hriamtlai dothlengmi kan si tikah ralkap lei hi cu a biapi taktak in kan chiahmi a si. Cucaah cu atu hrawng i kan CS i thlengnak tuahmi kong kha cu kannih kha policy le sunphiat chiah ning in khan thlennawnnak kha tuahmi kha si ko. CS timi hi cu kum 4 voikhat dan ah thlen ding timi policy kha ṭha tein kan rak ngeimi kha si. Hihi 2017 in khan a simi si. Khalhan kha cu kha bantuk a rak um lo. 2017 hnu ah khan kum 4 voikhat thlen ding si timi ning tein khan rian kha a kalmi kha si. Asinain kha CS kha peh a duh ahcun CNF i Bahu Committee, Central Committee meeting lawng nih peh khawhnak nawl kha a ngei. Cucu si i, cu karlak te ah kha atu kan CS hi a term khi a tling tikah ka term a tling cang ti kha ca kha a rak ṭial i, a ṭial lio ahcun upa zong nih na caan a tling cang hi, Hi ca na ṭial ṭha, ziatiah lo ṭhung lo ni in khan a si ve tikah cutin cun tuah tawnmi khi a rak si ko. Cucaah khat chungah a kalmi si i, nain atu i cu kar ahcun ahodah a ṭuan lai timi kha a um i, ahodah a ṭuan lai ti kha cu CS a um le VCS khi a um le VCS nih Baho Committee meeting hlan ah kha cun ṭawan a khan chung a hau. Cucaah amah kha ṭawan a khan chung i, amah zong cu CS taktak cu si rih lo i, ṭawan a khan in chak tlai ko cu. Cucu atu ah rauhhlan ah Central Committee meeting kha kan tuah lai i, ahodah CS cu a tlai lai ti kha ruat ṭhan kha a hau lai. Atu hi cu VCS kha ṭawan a khan chung si i, Baho Committee ah khan amah VCS zong kha CS in khan nemhnget usih kan ti kho. Thar lawlaw kha thleng usih kan ti kho. Cu chungah a kalmi si le kha kha cu kan mipi lei zong nih nan thinlung kha vaivuan loin, ziatiah hika hi a ummi nan si lo tikah nan thinlung kha zeitin nan ruatnak zong kha um kho men. Kha bantuk kha na kan chimter i na kan ruahmi kha a ṭha tuk. Cucaah ca kha kha cu tuah tawnmi ningkel kha si. Ningkel ka ti tikah 2017 tiang kha cu mah a hlun nih peh tawn a term kha um lo. 2017 hnu kha cu term kha kan chiah cangmi si le khatin khan atu hi kan kalmi kha si. Cu kum 4 a tling hlan ah a dam lo maw, ka ṭuan kho ti lo a ti ahcun kha kha cu catial khawh si. Cu ve kha bantuk kha si le, cucaah cun kan pu Hlah Ṭhuan zong kha kum 2 hnu ah khan ka ciammai nih tling ti lo, rak ka vei ko u, rak ka thleng ko u ti tikah VCS a simi atu ah kan kaiter ṭhan le atu CS kha atu ah a ra ṭuan i atu cu kum 4 kha atu ah Bohmucho CS hlun kan ti lai cu Ngun Hlei Thang kha kan ṭuantermi kha si i atu cu kum 4 tling i a tling cang tikah amah kha thleng i cu karah Baho Committee COA um rih lo caah VCS nih ṭawan khan a khan chung. Aw, ka tin khan ka chim khawh tawk kha siseh law, fiang deuh in khan ka vun chim ko lai i ka bia kha rak ka ngaihpiak u law. Kei kha an theithiam sual lai lo ka ti i ka simpiaknak ah hin an i nawnnok tawn dih le kha kha rak ka theithiam u law mu. A si. ICNCC le CC timi Chinland Council le ICNCC i tonnak hi kan tuah tawn. Ka ti duhnak cu CB he ti kha si loin ICNCC he ti kha si. Ka ti duhnak cu ICNCC cu an naingan Jesuh zat a si le kha kha ICNCC i a ralkap cu CB va ti khawh khi si. Fiang ding ah cu Chinland Council nih cu naingan Jesuh zat pi kha si le a ralkap cu CNA le CDF pawl kha an si ti bantuk kha si. Kha kha i tonnak kha tuah tawn kha si. Hi Mizoram cozah Peace Negotiation Team Mizoram timi Pu Lalduhoma nih tuahtermi pawl cun annih he kan tuah tawn. CMI timi foreign lei in NGO pakhat nih a rak tuah tawn mi kha si. Tutan hi cu CBC USA le Khrihfabu a dang min kha zei ka vun philh sual. Kha pawl pahnih kop in Pu Dete nih an theih deuh lai. CBANA. CBANA. Oh, kha. CBANA, sorry, sorry. Kha kha le CBC USA nih CPRI timi Chin Peace and Reconciliation Initiative an ti le kha pawl kha pali an ra i cu ahcun annih nih khan tonnak timi khi kan tuah lai ti kha a si. Kanmah lei nih cun kan statement zong kha a um ko i, hi ah hi ICNCC he i ton ding. Hi cu ICNCC member chungah CNO, CNDF nih hriamtlai he an i chawn timi hi a fiang caah i chawnnak hi cu a laklawh lai. Hihi cu nan ruat hau ko. Kan ti i, kan ti ning tein khan an ra i, annih CPRI kha cu ICNCC he a dang tein an i ton. Kanmah CC he khan a dang tein a kan ton. Kanmah nih cun kan ton khawh lomi a chan zong kha anmah kha an theithiam ve. Mizoram acozah lei zong nih an theithiam ve. Cucaah hi cu kan ti ton kho rih lo. Nannih CPRI rami pawl he cu kan i tong lai tin a dang tein kan i tong. Khakha kan i ton hnu ah pakhat a kan timi cu CPRI nih bia ruah si loin tiin, rawl dumtinak dinner summit council kha cu an ti nain rawl eitinak tu hi cu nanmah bu hnih le kanmah le Mizoram negotiation team pawl he kan tuahṭi ko lo an ti tikah rawl einak tham cu a ṭha tuk cu tah. Cucu ṭha tein kan ṭhu ti lai cu biaruahnak si loin rawl eitinak dinner kan ti nain annih kha, an rak ti ṭha ngai. Dinner lawng si loin concert he zei he biachimnak te he khan cucu i hawikomnak kan ti lai cu bia i ruahnak si loin dinner kha kan tuah timi kha an i ton e ti lei kha, mipi nih cu, hmuhmi kha si i, naingan yi aya kha bantuk kong kha kan i ton lo, rawl eitinak tu kha hmun khat tein an tuah. Cucu a si, a fiang hnga maw? Kawlram huappi in cu SCEF kan ti le, Steering Council for Emergence of Federal Democracy Union kan ti le Federal Democracy Pyidaungsu Pawthunyi Council kan ti i cucu kan rak tuahmi si. Hihi zei ruangah hitin kan tuah kan ti si ahcun kanmah zong hi kan i zoh peng a hau ka ti bantukin, kum li kum nga chung i hmunkhat tein a dang hriamtlai bu pawl he ral kan doh ṭimi kha kan zoh, kan zoh i hmual a ngei deuhnak ding ahcun hihi kan tuah hau ti kum khat chung hi preparation kan tuah. Hlan lio kha cu a pik a pak in tahchunhnak ah CNF nih hika lei amah tein a doh. Khi chaklei kan unau hna nih an doh. Ka kip khi an doh dih ko. Nain an doh dihmi kha ka kip kha si ti loin one strategy, one command in kan doh khawhnak dingah hi lawng hi a ngah lai. A pik a pak khi cu a si lai lo kan ti i cucaah hmunkhat tein zeitindah one strategy khakha one policy in kan doh khawhnak ding caah tiin SCEF timi hi kan tuah. Hriamtlai bu pali kan i tel. Hlan lio i, C3C kan timi kha a si ko i na C3C kha cu Tappawngsu style in a tla. Atu hi cu Tappawngsu timi kha si ti loin, alliance timi kha si ti loin, pakhat tein CA siseh, naingan ye siseh, policy pakhat, CA biuha si pakhat in kal khawhnak dingah tiin khan tuah cu a si. Thil foi cu si lo. Kawlram pumpi i komkhawm kha pun vun tuah khawh kha zei a si lo ka ti ahcun kan sining hi aa dang cio cu mu. Pakhatnak ah cun kanmah lawng i zoh u si law, Chinland Council kan timi hmanh nih hin a har tuk. Cucu Kawlram pumpi kan zoh ahcun Chin kan i timi chungah Hi chung i tainta pawngsun vun tuah hi thil foi cu si lo. Cucaah cu a har taktak. Kan ruat ning khi, kan sining khi aa lawh cio lo. Asinain kan duhmi kha cu federal democracy pyidaungsu ser dingah kan ti i, naingan yi bung yi hman chet kan timi hi cu aa lo ko. Asinain kan kalnak, kan strategy, mahabyuha hi aa dang cio. Cucaah atu hi cu kha pawl kha si ti loin byuha pakhat, policy pakhat in kal khawhnak dingah hi lawng ah hin ral hi kan tei lai, kan duhmi kan tlamtling lai, ti i ruat i form si ko. Kan form mi zong hi minung thlah sawsawh kha a ngah lai lo kan ti i, cu council ahcun SCEF kha kan council pi si le ahodah hruai lai ti tikah hruaitu kha pasarih kan si. Cu pasarih ahcun a phuaisi pakhat i ukkatha lawngte kha a ngah. Duh ukkatha lawng thlah a ngah lo. A ṭhuai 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 hmu ti zong thlah a ngah lo. Ukkatha cerngel kha an si lai ti kha si lai. Cu ahcun CNF, KIO, KNU, KNPP pali le atu ah rawn lei in a ṭuan cuahmahmi NUG, Wanji Cheu le Tamada an i tel paruk. Cun 2020 in thimnak ah aa teimi CRPH Hluttaw Kosapyu Committee an ukkatha Aung Kyi Nyunt pasarih kha he cucu usawng mahabyuha ne muwada yeya usawng phuai kan timi cu si. Cu pasarih nih khan hruai lai ti kha si le kha vialte in a rian a kalpitu ding hi ahodah an si lai ti hi tikah a phuaisi pakhat cio in a ṭhuai ṭhuai ṭuan ye hmu le lekthawk ṭhuai ṭhuai ṭuan ye hmu pawl pahnih cio cio kan ti si hoi le sawhsawh zong kha a si lo. Kha pawl kha i tel hoi kha si. A rian vialte le zei vialte a kalpi dingah ti kha kan tuah. Cu ahcun kanda pali kan ṭhen i zeidah si hoi kan ti ahcun banda ye kanda, federal yeya kanda, cun naingan che yeya kanda, hiti bantukin tu kakuye ne lungchung ye kanda kan ti le. Cu ahcun pakhat cio cio kha a kan thlah. Chim ahcun NUG lei si ahcun federal yeya kanda ah khan kan ni kan pu Doctor Lian Hmung Sakhong kha si. Keimah si lo cuka cun CNF in cu banda yeya khan Pi Chin Chin ti bantuk. Cu kakuye ne lungchung ye kha Pu Hning ti bantukin aw khatin khan kan i ṭhe. Naingan che ye zong kha Pu Bui Lian Mang tiin khan a phuaisi kip in kha bantuk kha an ra ṭheh cio. Cucu susi hmu kan i tuah i nain ral lei kong ah kan ti tikah si mahabyuha hi hnai Pu Pawng Koke Committee kan ti le ral lei kha cu a dangte kha si. Zeiruangah a dangte ti cun hi ka le rian hi cawh lo in cu ahcun minung pakua kan ti i minung pahnih cio ralkap lei nawl a ngeimi kan ti tikah kanmah kha cu Pu Thawng kha kan va tel, pakhat kha cu kan thlah khawh rih lo. Cu pawl nih si mahabyuha kha an suai i an suaimi kha ahodah, aho he dah an i hnih hnai lai an ti tikah a cunglei in minung pasarih he lawng kha an i hnih hnai lai tiin khan atu ah SCEF hi kan tuahmi a si le cucu kannih kha atu hi kha pawl caah an kal khawhnak caah tiin atu ah a lo ṭhung lo ni le a dangdang hermi vialte kha zingzan i khan bia hi kan i ruah i kan kalpi pengmi cu a si. Cucu SCEF i kan formnak a chan kha si le. Asinain cu lawng cu maw nan si le kan si lo. Kha chung i aa tel lomi pawl kha cu meiphet kan ti le hawikom tiin kan i ser hoi i cu ah zong cu atu ah bu ngan pawl, Sik Kawngsi he aa pehtlaih lomi pawl ti le atu ah AA ti bantuk cu rawn lei a ummi NUG ralkap i aa tel lomi SRF ti bantuk, Pau ti bantuk, cu Mon ti bantuk pawl ralhrang he, ngingchanyi he, zei he, naingai suani pawi a tuah lomi pawl kha meiphet in kha atu kha i chawn peng kha si le. Nizan tini tiang kha cu full member i kan i tel ve lai an ti le atu ah mipian i ummi Mandalay, Makui, Sagaing hei ti pawl zong kha member thar in khan an ra lut i cutin cun SCEF kha kalpi le hmailei ah kan i timmi timi pawl kha a si i hi ah hin bia ruahnak te hna tampi a chuak. Naingan taka zong nih a kan seingun sami hi, naingan taka seingun sa hmuh kan timi hi, naingan taka nih keimah ka hmuh khawh tawk ahcun an mit hi a kan zoh ning hi zeidah si kan ti ahcun, Kawlram pumpi vialte thlennawnnak a duhmi phu le ma le umnak cio ca lawngah tuahmi phu tin a kan hmuh i SCEF nih cu aho hi dah, zei hi dah naingan taka Kawlram pumpi thlennawnnak a duh timi hi a zoh deuhmi cu si. A dang pawl cu chawn le bia ruah zong hi cu tluk aa ti lo. Sinain inni Chin naingan timi pawl nih hi cun anmah ramri humhimnak ruangah cuka nih a ummi bu pawl kha a chawn ve hna. Hei ti bantuk khi a um. Kanmah hi siselaw India hi ramri ah kan um tikah India Central he zong kha a kan chawn ve ko. Cu ve bantukin Thai siselaw KNU hna kha a chawn ve, Taluk siselaw Kachin hna khi, Wa hna khi a chawn ciuciu hna. Nain kha pawl kha kan zoh tikah Kawlram i thlennawnnak caah si lem loin annih ramri hi aa pehtlaimi a cu si pua an ram security ruangah khan a si deuh. Sinain SCEF kha cu khakha si lo i US zong siseh, Europe hna zong siseh, Indonesia, Singapore ti bantuk hei pawl. Taluk zong hi kannih hi hrelh awk khi a ṭha lo tikah tu zong hi Taluk he zong i chawnnak kha tu ah SCEF ṭuanvo ngei pawl nih khan an kalpi cuahmah lio cu a si. Cucaah cun atu ah kannih nih dothlennak kan tuahmi hi CA lawng si lo. Hram thawk in kan chimmi Kawlram kan thleng khawhnak dingah, kan i timmi kan phan khawhnak dingah cun naingan yi, CA, sipua yi, tantaman yi, phet pawng sung in khan kan tuah lai kan timi cu kan yat ti che lawng, kan yat ti che bak kha si. Cucaah ka kibin kan ti i hi lio ah Min Aung Hlaing nih atu a yong tamada tiin a vung tuah tikah yet pawng teya simang king ti kha si le. Yet pawng teya kha cu zeidah a ra tuah ti ahcun kha hriamtlai phu pawl ra dih uh ti kha si kha. A bikin NCA sign ra ṭhut le a timi pawl te nih kan min bak kha a vun chalh kha mu. KNU le CNF le ABSDF pawl ti hna kha a rak kan auh kha. Yet pawng teya chungah ra lut dih uh. Cu a dang hriamtlai bu zong kha ra dih uh ti hriamtlai bu le CDF, PDF kha a kan ṭhen hoi. Kha kha Sik Kawngsi nih a hman tawnmi, tuikhuai sanit a ti tawnmi kha si. Aa ṭhen kho dih khi kan si lo. Hmun khat tein ral kan doh ṭi cu. Kannih tu kha cu kha ra uh, na ngai suani puai nan timi hi kan tuah lai ti cu si. Nan tuah tikah a si kho lomi hal hlah uh a kan ti pah fawn. Kha kha thil sining kha a kalmi kha a si. Atu CDF, PDF hna kha cu ṭha tein ra lut u law, nan ruatnak kha thleng u, nan meithal kha chiah u, a ti hoi hna. Kha pawl kha kan i zumh sual lo ding kha a biapi taktak mi si le, cheukhat cu kha chungah khan a lutmi zong khi an um. Cucu kan sining kha si le, cucaah cun atu hrawng hi kan i lungrual cang le atu strategy pakhat in kan kal khawhnak dingah kan namh cuahmah lio si. Cutin kan namh khawhnak dingah cu zeidah herh kan ti ahcun, kaa kip in kannih hi selaw Chin level in Chin tiin khan CNF, CNA kha a ṭhawn hau. Cucu a ṭhawn lai. Hihi a ṭhawn ahcun kanmah Chinland Council a ṭhawn chih lai. Cu ve bantukin CDF pawl zong kha anmah ti khawh tawk in khan khatin khan an ra tuah hau. Kannih cu naingan yi aya Chinland Council ah khin kan um. Cu hmanh nih ICNCC khi a vun um rih hoi. Hi pawl hi zeitin ah kan i ton khawh lai kan ti lio ah mah le chungah kha bantuk kha a vun chuahmi kha ṭihnung ngaimi le zaangfak kan sinak, ngaichia kan sinak cu Chin miphun dirhmun in cun atu ah ruat ngai ding kha si. Asinain kha pawl kha cutin maw kan kaltak ko lai, a ngah lo. Hmun khat tein aw an pakhat kan chuah khawh nak ding ahcun ṭuan peng, ruat peng, khatin khan kan haumi cu si. Cucaah cun atu ah nai i CPRI timi ka chim bantukin an ra lio ah ka cahmi hna, anmah le kanmah i bia kan i ruahmi zong kha a um i, hi bantuk lio ahcun pakhat le pakhat thangchiat i chimh, bu pakhat chiatnak ta ti bantuk supporter pawl hi nan ralring khawhnak ah nan tuah hau ko kan tinak hna kha si. Cu bantuk kha CPRI zong kha kan cah ve mi si. Lungrualnak le pakhat tein kal khawhnak timi hi kannih cu kan i zuam peng mi khi si. Aho aho hmanh hi kan thleidan lo. Si kong si in a va tel le a timi pawl zong kha i tel hlah u. Hmunkhat in atu ah kan kal ṭi lai timi lam hi kan onh pengmi cu si i, cucu Chin level si. Atu ah Kawlram level i cun SCEF nih atu ah kan kalpi cuahmah mi cu hihi si le support ti zong hi a ṭha, nizan zong kha meeting kan tuah le kan tuah i, cu ahcun ṭuanvo ngei pawl zong nih USA nih hin zeitindah fund hi a kan fund khawh lai timi lampi zong kha an kawl cuahmah lio kha si le kha zong kha hmailei cu kannih nih kan i lungrual i kan kal khawh ko ahcun hi zong hi thil hi a ra kho ngai ding khi thil kha si le Pyongyang chet ruahchannak hi tampi cu kan ngei ko. Cu ruahchannak kan ngei ve bantuk i kanmah zong hi kan ṭhawn le fek tein kan dir lawng ah khan SCEF chungte pawl zong nih a kan zumh lai, naingan taka zong nih a kan zumh lai. Khatin khan thazaang hi i hrilh ṭhan ding i kan i ruat peng cu a hau ko timi te kha SCEF he pehpar in kan tlawmpal te ka ti nain a sau hoi cang le cu vial cu siseh. Ka lawm.